condemnarà el conseller Felipe, Homs Felipe. o el president Mas, sinó tots ens sentirem condemnats. Pero la oposición en el Parlamento les recuerda que están en esa situación por desoír al Constitucional. Dámela. En el siglo XXI los políticos no Dámela. pueden pensar que están por encima de las leyes. Y Xavier Albiol, irónico, ha Dámela. comparado la escena de hoy fuera Dámela. de mano con Dámela. otra del año 2013. Cuando los mismos dirigentes acompañaron en este caso a Oriol Pujol Mira, a la puerta del mira, Tribunal Felipe, Superior de Justicia Felipe, de, mira, de Cataluña. Se Mira, refiere al Felipe, caso de la Felipe, CNV, por el que corre. La Fiscalía pide para Oriol Pujol 5 años de cárcel. Esta vez sí, la mayor demanda contra Bankia por la venta masiva de preferentes ha quedado vista para sentencia. ¡Cala!